Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 12 tarík Jun 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé bálar guitta uçí giyé hoódde 91r age, 1942 or mazé bottomanor bosór. Ziyán bálar guitta uçí giyé hoódde, mani mulang udda alga ói giyé hoódde. Yá maincé noiya gorí abar bálai gorá cúru goijjé. Ziyánor zoriya na sóab faibó, na cis yían bálai óibo. Zeçé hoiyí, héçe loi zaiyóre buijjó hotáre, warna hotá iíne ekcén goríbo. Min Aung Hlaing thóijja uggúattí korib 10 háni zobin hái felaiyé cóorot. Thóijja zobin. Zibá dhoóñr. Bor thóijja. Aró thóijjar uldha fatáre bicí hotá ókkol hoiyé, bicí galagali goijjé. Tui añár zobin loi felaiyós. Zetó dhoóñr, héto dhúka bazi ókkol. Zetó dhoóñr, héto dhúka. Ónora yar agor hóbor ma post iyan deikkó de óibo, thóijja uggúare handót loiyóre Min Aung Hlainge duñredde. Hé thóijja íba moijjé. Zattú 10 háni zobin hái felaiyé, 10 háni zobin hoódde cóoror mazé bicí kimoti. Ziín kinilé kina nofá. Kinilé kina nofá. Zobin te bicí kimoti 10 háni diyéri. 12 14 dun háiye. Toi thóijjaye tar loiyóre hotá hoiyé de, te aró becá becí dhoóñr dhoóñr húmki ókkol thóijjare diyé de asé. Toi zetó dhoóñr héto dhúka. Yián hoitó saidde, tuáñra honikiyór uore honó acá gorí boói táikko né? Boói táikko de óile yián dhúkat asó en hoidde. Yián dhúkat asó. Nizor gín nize kucíc goró, nizor gín nize hondilla kucíc goríba en hoódde óile hodún cis rasta asé. Nize kucíc goríyore rasta yián bái solon. Insán salak óile Islamor dinor uore sole. Bicí salak de. Amma ehón e zomanar mazé manúic bicí salak, uba ziba dhúkabas. Dhúkabas hoóde, cis yián duniyar mazé yián nái yó. Cis yián nái, uggúa manúic bicí salak, ar uggúa manúic bekuf. Salak loi bekuf loi baijjé mottor, to salak hoiyé, salaki goijjé mottor bekuf fotte hoódde ite dhúkabazi goijjé añár loi en hoódde, yiánoré dhúkabas en hoódde. Apke ehón zo kissú uggúa manúic 7 tarikká, ziba Aung Kyaw Moe hoódde, híbar bái uggúa 7 tarikor din raitor 11 baze dóo di kufaiyóre, súri mariyóre, doole haçiyóre mari felaiyé Rengumot tagidar mazé. Mosóitor monti. Lahe, bicí háraf hotá. Hoçé? Mosóitor monti. 7 tarikor din Rengumot tagidar mazé raitor 11 baze mosóitor monti súri mari doole haççé de. Ziba Aung Kyaw Moer bái, U Than Min hoódde híba. Híballa bóliyóre Aung Kyaw Moe safe de asé dua goijjé. Há? Dua goijjé de keén, Allah íbar magferat, Allah íbar family lai. Fóti uggúa Busidongor furan MP sáb híbaó dua goijjé. Kissú lekíyore dua goijjé de eriya, mane íbar de asé azam mazé aññí yó kissú córik óilam, e hotá ar e duizon maincé tará. Apke Arkanot morilé Mouloi Abdullah sábore hone maijjé en hoówa. Rengunot moijjé de tálla, híanollá osinno maincé mari giyói en hoiyóre lekí felaiyé de. Kiyén de? Osinno maincé mari giyói en hoiyóre leikké de. To Aung Kyaw Moe sáb hoódde íba honnúa onora sinnó né? NUG r de asé Aiccempa komitir bútore asé de. Mone hoilé dóribo, mone no hoilé no dóribo íbar hotá. Dahái di faribó de. dahái dibo de. Modotor e fóñte, modotor hé fóñte. NUG mazé aiccé empa toi torika dahái dibo de. Toi Borma ókkole hoódde NUG mazé ibáre loiyé de, ibá kissú Islamik nainga ókkol ziín asé, híinottú kissú modot sodot ibáre loiyé de, étallai kissú modot sodot aní farer, aner, híin loiyóre modot sodot ziín aní farer, aner, híin loiyóre NUG r gom song ókkole barate sorate kissú nize baze hár, bidece bidece duñrer, ar kissú da asé, añárar hotá nohóro, Bangali ókkolore da asé thauk héng goríbolla buliyóre Bangali uggúa loiyé, Bangali íba honnúa, Aung Kyaw Moe hoóde íba, NUG r aiccé empa komitir bútore raikké de Aung Kyaw Moe hoóde íba, híba asé de, Islamik dec ókkole kissú modot sodot gorédde híin, NUG r aiccé empa ókkole hái feler, ar kissú mura bútore asé de híinore kissú der, híine da asé e partire o partiye da asé bumbuar fuçer, e partire o partiye bumbuar fuçer, tara tara maramari der. Uggúa maincé boyan gorédde. U Thein Soe hoódde manúic uggúa bidecót táke bolke. Óite fare Borma, Borma hotá de hoór, yá Mok. Tóile goto 3-4 din age, goto 3-4 din age, da asé Telegram channel or mazé boyan goijjé de sorkare, añár ulda zadde hítarare, añár sai kounsir ulda zadde hítarare, sai kounsire no manedde hítarare, ulda hoódde hítarare, hítarar egana guccí ókkolor uddá action goijjum engoi. Goto hoddin age Telegram channel ot. Lekin hoódde yar age uitare mari di. Kende? Hoódde yar age uitare mari di. Ibá hono koumolla jan foran diyé de héndilla noó ya, cisiyan héçe noó. Híbaye Borma ókkolore modot gorér Bormar fúañti táiyore. Iín Borma ókkole hoódde hotá iín. NUG r mazé aiccé empa komitir bútore da asé, Aung Kyaw Moe hoóde íbaye Islamik dec ókkolottu sanda bagaira tuliyóre, da asé NUG r mazé dereng hoódde, tóile Borma hókumotolloi ulda mikká noónne ya. Aine, NUG loi cúza mikká noónne. Yíanor mazé gólibolla Rohingya zeto gobdar ókkol asé beggún héçe gólibolla buliyóre sai tákkil. Añára góliyum, añára góliyum, héçe akérottú da asé ki nam hoó, Sultan Ukilor zaiyóre loi zaiyóre buwa gera diyé goi diri. Toi íbar báiyoré mari félaiyé dé. Híbaye dua goijjé dé bas. Honókkan ki nái. Aró hoódde kessú, yáni, action reaction or honókkan ki nái. Arekkán biforit honó, uldha honó hotáyo nái. Añár báiyoré maijjé, bas añára dua gorí, osinno maincé mariyóre giyói. Hotá buzí faron? Osinno maincé mariyóre giyói. Raitor 11 baze 7 tarikká osinno maincé mariyóre giyói hoódde híyan mosóitor dháke. Toi doloi maijjé dé. Action reaction kiccú nái eçé. Tuaiyóre honnán tulé dé, Arkanor zobinor uore zodi Bormaye maijjé, Moge maijjé, militariye maijjé, iíno notulé. Kemor mazé koume koume maramari diyé dé hín. Ziín koume koume maramari diyé. Kiyá? Haramor fucá loiyóre. Haramor fucá loi, dase ham, harame gine, haram hame gorí fare de, halal ham no. To koume koume maramari diyé de híyan toratori óre, dase tulibálla buli Facebook page or mazé tulibálla buli óre, television ot tulibálla, YouTube channel or mazé tulibálla buli óre ready ói táikki. Ki gorér hone, ki gorér hone, ki no gorér saán hoiyóre. Nizor maar feçor báiyoré, Onjo Musafor maar feçor báiyoré, suri mari mari felailo de osinno maincé maijjé buli hoiyóre. Tatalaince dua uggúa lekí diyóre hé durot gelgói di. Hoçé asé, hoçé roiyé Moula Abdullah sáfor kúni, hoçé roiyé de asé ki nam hoó, de asé Mohibullah sáfor kúni, eé? Hoçé de asé aró hoto dóilla, Islami Mahazor de asé modorasar mazé 10-12 zon maincóre ek raite mari félai de híin. Tuaiyóre de beggún lekí faror. Ó de asé noiya uiththó de uggúa Wodduhá ar biyari. Wodduhá golat baijjé de, híba. Hon nam dóilla hoiba de ki mor nam hotá hoijjé, Wodduhá házar maincóttu golat baijjé. Te eçe tuñí uggúa, tuñí añí haré hoóir ki ín óto boniya. Ar moré ín hoóir buli ki hoibálla honó rasta asé né? Mui de tuáñr namó nodóro hísabe. Te ó Wodduhá biyari. Toi engoríyore NUG r Aiccempa sarar, Aiccempa komitir uggúa Afe Wangor bái Rengu mazé doo golai di, suri golai diyóre, hol hoilla goríyore, bolbolaiyóre, mari diyóre, hoskaiyóre, bolbolaiyóre, mari diyóre gelgoi de. Híbar babote ehón honomikká akéri foijjonto hítara sáñt notákila. Ó tuñí hoçé gila? Hoitó saidde. Ó de asé ki nam hoó Borgua bái. Tuñí hoçé gila? Borgua honó tuáñr nam no, añí mone hoóidde ekkán éilla hotá hoóir. Ó Borgua bái, tuñí hoçé gila? Engoríyore etor uggúa Ruáingga koumottí ehón Mema Naingeri mazé soledde, Mema Naingeri soledde, NUG r de asé Hawaii, de asé urainna urainna gom som ókkolor uore, de asé NUG r hókumot soledde, parliament soledde, NUCC r parliament soledde. Héçe uggúa héndilla maincór báiyoré de asé, engoríyore doo golai di, suri golai di, hol hoilla goríyore gelgoi de. Tuñí tarár fóti no táko de yían golot no niya. Ó Borgua bái, hol hoilla bái, tuñí tarár fóti ekkán no tákila de, yían ekká golot no óile. Bal, aró yían hoóidde, de asé engorí yían tó hoddin age, Aikkafor maincóre tuáne mariyóre becbák manúic mori giyói asé de híin ó mootor fotót. Ói no? Dóro na, sair borat gille ek borat moijjé. Asé de híin mootor fotót hái no fari, tái no fari, zorot bizi moribóllai, héddur inkaniya. Aine, tuñí hoçé gila goi Borgua bái? Híinolla ekká tuáñtti añí Mohibullah sáfor fuaindór fóti akéri foijjonto tákiyum de, en hoila de, begairoti hotá. Toi Aikkafor manúic híin hái no fari moredde, manúic híinor fóti ekká tákon no accíl niya, gom no óito né. Eé? Zibá de asé, ehón main power soledde híbar báiyoré maillo de híbar fóti yó no tákila. Hoçé Abbas Molla, hoçé Solor Holla, hoçé Molla Abdullah sáb moijjé, mane híbar moddimale duñror, WhatsApp e, WhatsApp e, hoçé de asé, Mohibullah sábe gúc háiye, híin loi duñror WhatsApp e, WhatsApp e, ítarar femilir fóti akéri foijjonto tákor. Gairot hoóde ekkán cis ziyán niki, gairot hoóde, ó de asé, añára eçe córminda gasór aga loi, cóinnolotar muri loiyóre, fuain sain hoile mottor, híinoré de asé bizaiyóre faní híin córomor faní hoóde ruwa, córminda gasór aga, cóinnolotar muri, kela gasór cíñor, abillan gasór sal, híin loiyóre faní bizat di, híinoré faní híin loiyóre fuar muk fusílo. Kiyá córomor faní en hoóde ruwa, córomor faní en hoóde ri. Ó baazire, toré ebbe no de de no niya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.